Mi pen mi siangtho Augustine, Jerome le a pawlte pawi ni ahi hi. Hih mi siangthote ahih leh Sengam panin ah, Sengam a Pasian thu hangin ah sihna thuakte ahi hi. Sengam ah Pasian thu hong tunna thu i et ciangin, AD 600 khit ciangin Syria gam panin ah hong tung ahi hi. Suaktakin biaktheihna om loin, a diakin ah AD 1648 panin ah AD 1930 kikal ah biakna hanga Topa Jesu tungah upna hang uh a sihna a thuak pen 120 bang kiciamteh hi. Hih a si teng lakah tuni-a pawi bawl mi siangtho Augustine, Jerome, siampi pa le a nungzuite ci-in ah tuate pawi a bawl hi. 1648 panin 1930 kikal in ah a site lakah en lehang kum 9 panin ah kum 72 kikal bang om a, Sengam suak Pasian nasemte li bang kihel a, gamdang mundang Paris pan, Piantit gam pan, Italy gam pan Pasian nasem gai tuamtuam panin ah Saint Franciscan te ahi zongin, hih Salesian te ahi zongin, MEP te ahi zongin a si pen 33 bang kiciamteh hi. Hihte bang hangin kithat hiam? A bawlsia a thatte i ngaihsutna, hihte pen Catholic gam a panin ah hong pai ahih manin lauhuai ahih manin hihte Sente a dingin ah Sen langpangte hi ci-in ah um uh ahih manin a that uh ahi hi. Tua hi-in ah hih thah thuakte October kha ni 1 ni 2000 kum in ah Pope John Paul nihna in ah mi siangtho tangkona hong nei hi. Tuni-in hih i bawl Augustine, Jerome bang ci lehang 1845 kum in ah a kituisawp khit zawh a sawt loin Bishop khat kimanin PJ in ah thahna thuakna ah a kihel kha ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah i Lai Siangthote en leng zong Topa Jesu upna hangin simmawh bawlna, mat le henthuahna, bawlsiatnate i za thei hi. Topa Jesu mahmah in tuni i Lai Siangtho simna Mattheo a lian 10, a neu 29 pan 23 en lehang a nungzuipite a sawlkhiatna thu i za hi. Note in ah ngehon lakah a pai dingin kong sawl hi. Gul bangin pilvang un, vasate bangin thudik un, ci-in ah a vaikhak hi. Ngehon lakah pai cih ciang migilote lakah, ngeng lungsim bang, lungsim hoih, lungsim pha a nei lote, lungsim sia neite, lungsim poite, gal le sa lakah a sawl ahi hi. Topa Jesu in a genkholhna ah ama nungzuite zongin, mailamah ama a um dingte zongin a genkholhna ah hih Pasian thu um mite, ama thu um mite, ama nungzui mite pen nopsakna kamciam pia lo hi. Amau i nuntakna pen paak a kiphah lupna bang lo ding hi ci. Cinopna, nopsakna bek om lo ding hi. Topa Jesu upna hangin hong ngak khinkhian in bang hiam cih leh bawlsiatna, kimatna, kihenna, kithahnate ahi. Topa Jesu in a nam thum hong gen hi. A nam khatna, hih Rom thuneite khut sungah ahi zongin kumpite khut sungah mat le hen thuak ding. Nihna ah, Jew-te i synagogue a kici a biakpiakna inn pan tavuan neite i mat le hen thuak ding. Thumna ah, Jew-te lak panin ah thu um lote ahi zongin innkuan sung mahmah panin ah tuate i lehhekna, taina, sih nadingin ah thupuakna te tuak ding hi ci-in ah hih nam thum gen hi. Hih Kum zalom khatna lai Topa Jesu hun i et ciangin, amau i thuah Judeo Christian a kici Judah pana, Judah biakpiakna pana hong paikhia Topa Jesu thu um mite i tuah ahih leh bawlsiatna ahi hi. Hih bawlsiatna pen Mattheo in ah tuni in ah hong lakkhia ahi hi, hong genkhia ahi hi. James ci leng, mi siangtho James, nungzuipi James ci leng bang Herod kumpipa i thahna thuak ahi hi. Nungzui dangte zong lauhuaina tawh kidimin malehen thuak theih ding thu tawh a kituak uh ahi hi. Hih munah Topa Jesu in tuni in ah note in ah ngehon lakah pai ding ahih manun pilvang un, thudik un a cihna in ah a khiatna nei hi. Topa Jesu in ah bang vaikhak beh lai hiam cih leh unau sungkhat pa ta le ta kikalah, sanggam le sanggam kikalah, tanu le nu kikalah kilehhekna, kilangdona, kimuhdahna, sihzah dongin ah kihazatna piang ding hi ci hi. Hih in bang hang hiam? Topa Jesu genkholhna tu hun in en lehang zong i mu thei hi. Pasian thu um le Pasian thu um lo khat pen ngaihsutna kibang thei loin unau khat hi taleh, sanggam khat hi taleh, sisan suak unau nusung khat pasung khat in ah piangte nangawn a kilem theih lohna pen i upna kipat lohna hang ahi hi. Tua ahih manin ah naingan i sungah zong i mu thei a, bata i sungah zong i mu thei hi. Unau kilem lo, unau kitawng i cihte pen upna kipat lohna hang ahi hi. Topa Jesu hangin a umte, Topa Jesu tungah om lote in ah tai thei hi, lehhek thei hi, a sih nadingin ah thu puak thei hi. Hih thute tuni in ah leitungah a piang tawntung hi. Topa Jesu hun mahmah lai zong piang a, tu hun a zong hih bangin ah thusia lasiate i mu thei hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah a tawp dong a thuak zote in ah hotkhiatna ngah ding hi ci hi. Ei mite in ah a thuak zote in thupha ngah ci-in ah i gen dan ahi hi. Tua ahih manin ah i haksatnate, i buainate, i tuah tuamtuamte ah i buaina, i natna khempeuh pen Topa Jesu hang ahih leh tuate eite in ah i thupha ding hi ci-in ah i sansiam ding ahi hi. Topa Jesu in ah note in mat le hen na tuak zongin zum ah na tun uh ciangin lunghimawh kei un, Kha Siangtho in no gen ding hong huh ding hi. Kha Siangtho in ah no kam pan ah hong paikhia dingte hong gensak ding hi. No suahtak theih nading, no kiphelh theih nading, no i bawlsiat na tuakna pan na suahkhiat theih nading, na tuah, na suahtak theih nadingin ah Kha Siangtho in ah hong ompih ding hi ci-in a vaikhak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu hanga gimna a thuak pawlpi sungah tampi tak omin, sihna a thuak tampi tak omin, Tertullian a kici Church Father te khat in ah mi siangthote i sihna hangin upna khaici kingah hi ci hi. Mi siangthote i sisan in ah upna khaici piangsakin, tua khaici in leitungah kizelin mun tuamtuam ah thu um mite khang semsem hi. A patcilin i gen mah bang Sengam bang ci lehang bawlsiatna kawmkal ah Khristiante bei hiam cih leh bei tuan lo hi. Tan 10 le tan 2 bang om veve hi. Mihing tan 5,000 lakah tan 10 le tan 2 bang a tawm hi tuan lo hi. Tua bangin ah Pasian biasim, Pasian upnate uh mipi lakah mi muhna a kilangtakin ah a biak ngam lo hangin Pasian a phawkna uh, Pasian upnate uh om veve hi. Tua ahih manin tuni ah a si mi siangtho Augustine Zhao Rong a kipan amaute ngaihsutna ah upna hangin i thuakna in ah man nei hi. I kham lukhu ding hi, Pasian tawh i omkhop tawntung nading hi cih amaute in thei ahih manin a nuntakna uh pia ngam uh ahi hi. Lai Siangtho masa Piancil A lian 46 sungah zong tuni-in ah i zak thu in ah eite nuntakna ah etteh huai thu i mu leuleu hi. Jacob in ah a zi a tate tawh Beersheba lam zuanin ah hong pai hi. Tua panin ah Kanaan lam pai nadingin ah, Kanaan gam panin ah Egypt gam pai nadingin ah zan a mang ciangin Pasian hong kilak hi. Jacob, Jacob aw, ci-in ah sat ciangin, hiah om ing, hih lai om ing, Topa aw, ci-in ah Jacob in dawng kik hi. Na pa Isaac i Pasian ka hi hi. Egypt gamah na pai ding lau kei in, nang tawh kong tonpih ding hi. Tua munah minam lian khat kong suaksak ding hi. Patau loin, lau loin Egypt gam pai in. Joseph khut sungah, Joseph muhna nuai-ah, Joseph, na tapa Joseph tawh na omkhawm thei dinga, na kimu thei dinga, ama mitmuhna nuai-ah na nuntakna a bei ding hi, na si ding hi, ci. Jacob hong kithawi in, hong pai in Egypt gam hong zuan hi. Egypt gam hong tun ma Goshen mun a tun ciangin a tapa Judah Joseph kiangah sawl in, Joseph va pi in Goshen ah Jacob le a tapa Joseph hong kimu hi. A pa ta un hong kingawngkawi in hong kap uh hi. Jacob in, a hingin ka tapa nang hong mu ka hih manin tu-in ka si thei ta hi, ci hi. Jacob in ah thuman thutak tawh a nungtate Pasian in ah honkhia hi. Pasian in ah lauhuaina, siatna panin ah hong dal hi. Tua ahih manin ah Pasian minthang ta hen, Pasian hoih ta hen, ci-in ah Pasian tungah lungdamna a pulakna zong i mu hi. Tua ahih manin ah siatna tuamtuam, hoih lohna tuamtuam om thei mah taleh, lauhuaina tuamtuam tuak mah taleh, Joseph pen a innkuanpihte a ding bek hi lo, mi tampi takte a dingin nuntakna a pia a suah mah bangin, ei mimal khat ciat khat ciat zong Topa'n thupha hong pia nuam peuh leh, Topa'n thupha hong pia in hong zang peuh leh, bangzah ta in ah haksat hun hi mah taleh, bangzah ta in ah patauhna, dipkuatna hun hi mah taleh, Pasian in ah hong nusia lo hi, Pasian in ah hong don veve hi cih pen eite hong phawksak nading zong ahi hi. Tua ahih manin tuni tu hun ah white martyrdom a kici Pasian thu um lote in ah Pasian tungah i mual loh nadingin, Pasian i don loh nadingin, laite ahi zongin, video-te ahi zongin, i muh theih tuamtuam tawh Pasian tawh i kigamlat nadingin ah brainwash a kici hih i lungsimte ah Pasian i nawlkhit nadingin ah a hanciam mi tampi tak om hi. Tuate tuni in ah a kuakua kidawm ni. A diakin ah tanu tapa nei nu le pate i tavuan ah i tate Pasian thu le late ah bangci pattah ding, bangci makaih ding, Pasian deihna tawh koici nuntaksak ding cihte nu le pate in ah i kidop siam ding le i zuih siam ding, i tate i don siam ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih white martyrdom a kici mihing i nuntak sung nangawn in Pasian phawk loin, Pasian zahtak loin, Pasian awlmawh loin, Pasian thu le late za nuam loin, leitung nate bekbek ah kibual nuam in, hih zeetna tuamtuamte, dawi nasepna tuamtuamte sungah i om tawntung loh nadingin, i suahtak nadingin, tuni-in i nuntakna hong kem, i nuntakna hong nei, hong cing, hong kem, hong it tawntung vanglian Pasian tungah i nuntakna khempeuh, i hihna khempeuh ki-ap ni. Topa hong makaihna nuai-ah nungta ni. Tua hi leh eite in ah Pasian thuphate a sang minamte, a sang mimal khat ciat khat ciatte i sawm ding hi.